Hello, good morning everyone once again. Aji tu moikhan charta gari sabi ulaise. Porson din ula tu. Aro aji 23 ase. Aji union khan program ase. Hoile bi moi join hobo para nai. Morom para sathi khan maaf kuri dibi, bahar te ase. Aro moikhan Chakbama par kuri na bhat sabji banai ase. Sabi. Gahori mangso aro alu. Sabi. Oh, apni khan like, comment, share kuri dibi. Aro support kuri thakibi. Aro sathi khan sob manu moikhan karne pray kuri dibi. Dur te jai ase, Pongkhuri jai ase. To upai nai. Etu gahori mangso banai ase. To apni khan para morom para support kuribi, like, comment, share kuribi dabai kena. Aro hope ase aji driver union khan, driver khan kiman jon bi program te jaise. Sob bhal kotha para, bhal para mila baji kuri na khotom hobole dibo Isor morom para. Aro tai khan ye kiman dangor dangor manu khan ahi ase aji. Etu khan sob ke moi la video para salam janai di ase. To upai nai. Timing namila hoi jaise moikhan. Timing tu manu para ulabo lage, hoile bi manu para namila hoi jaise, upai nai. Kam nokorile bi khabole nai, etu para. Sob maaf kuri dibi moi ke. Kintu video eman take kuribo, sathi bhai khan. So, bye bye.